Kardom, neli men Mindarson Terang, pini ladak Arangke amentung pachokha nangkok ke lapu helo. Nelitum kedamtang tarik 28 Hamren constituency along, Kolonga PS along nelitum mass joining kebi. Lake nelitum aphan ladak APHLC atum alanglitum nang jumime jumomo nangkarbok. Lake nelitum aphan APHLC atum kali pusi nelitum aphan nangkipu. Sitame nelitum abangke ahokpet ke nelitum APHLC binong atumsi nelitum ladak kachepa-okdunlo. Lake alanglitum ta lapu Phangongthor asor pu alanglitum ta nelitum PS isivetlo. Lapen alanglitum hoi pen sitame alanglitum aphan ta mo nangpachethan nang. Lapen nelitum aphan nangkiputhu ke aphi abangke voter ID ave atum aphansi pon aret pu. Sita lake ahokpet kali. Nelitum campaign kejontang atum aphansi pon aret pu. Sita lata ahokpet kali. Nelitum ke ladak kedamtang MP lapen MAC along kacherap kachetudun atumlo APHLC along, lapen MAC MP ta nelitum kapahaiduntang atumlo. Lasi nelitum abang bang 53 arat atum chingvaisi itum dak kabegartang arong ke jakong kedo along jongsi dode lapen jakong kedo alongsi cherapdunde pulote nelitum arong begar arong ongpo pusi nelitum bang 58 o bang 53 armung nelitum ladak chingvaisi BJP along chepa-okdunlo. Bonsitame kedolang hala keklem kachekrong atum abangke nelitum aphan achili ason halatum abang nelitum aphan akuna apoi puthu lake President, Secretary, alangli CM along, EM along kachekrong dam pen, APHLC amen pen alanglitum EM atum along pen, CM atum along pen tangka kevan pusi nelitum aphan akoi nangpi. Sita nelitum ke lake don atum lapen ladak media korte atum aphan sitame alanglitum aphanta. Lasi pini nelitum labangso pherangke amei along lapen pherangke amentung kachopha alongsi nelitum Karbi Anglong arat aphan nelitum than pachini dakpo pusi, nelitum pusi neli lamthe chepilo. Lapen non abangke nelitum ke nelitum klem rapet dam rapet nelitum ning isivet pen laso PS along pen kapehaiji, kapehaidunji abangphu Phangthor pen nangcheklong, nangchetongdun do, alangli pen le papathan pon thu-ik nang. Kardom. Neli men Harmon Bey, Phangthor pen. Nangtum media hoi, abitung aphan nangchopha pen nangtum nangchetong thek apot suri suri akardom nangpajirlo, kardom. Neli ahin pen kipudamji alam abangke ningduk alam ke lapu helo. Aphrang CM program ahut ladak Tur-el LP School polling along mei padopon CM joining program along itum APHLC amuluk atum bang 53 ke plus dun dolo. Laso plus dun pen nelitum ning arong ning arjelo, alangtum nang receive lo lapen ke ako aphi APHLC atum bang thom phli atum dolang. Amat halatum a secretary a president abang ke nangdun dolang. Sitame hala thang thek-un-e amonit, aling aphu chini amonit abangsi nelitum bang 53 aphan nangkarbok thu. Hala ke APHLC ta pulongle, BJP ta pulongle, Congress ta pulongle, thang ta pulongle amonit Augustine Tokbi. Amen ta nelitum arong amonit, arong aprek amonit ta kali. Alangsi kachepethek dhemali kali, nelitum aphansi nangkarbok thu latum ke, APHLC pen latum kachepa-op dam ke latum ke voter ID ta ave pusi nangkepu. Kosonsi inta la aphrang kedamtang ahut MP election, MAC election ahut jongsi nelitum si kapahai atum aphansi voter ID avelang pu kaningje amahang amidum laso amonit. Kosonsi la kaningje thek laso alam apot. Ningduk alam lake. Lasi nelitum ningduk alam si peklang abang ke lapu helo. Lasi alangtum achu kedamtang ahut pherangke aphan kapachinidet abang ke laso alam ke ahok alam kali, lake nelitum ahin masi pulo, lasi non nelitum ta pini hang nangkoklo, si klardak klarsak alam kapachiniji aphansi. Lasi nelitum ke bang 53 chot kali. Dothulang, bang 30 dothulang, itum non bang thulang. Kali pote hala itum aphan nangkarbok amonit anumet padokok nangla. Pilo aman poso amonit. Lake nelitum ke lake laso alam ke lake rat atum, la News Fast kelang atum punon, KAT News kelang atum punon, laso alam ke theklong atum ke lake bisari. Ladak ke voter ID ave atum si BJP along ke plus dunpo alam ke ne ladak ke bisari lapen alam ta ahok kali lasi. Pudam nang pulote alanglitum APHLC keklem abangphu a secretary a president a secretary abangke, kumi amen ho? Basa Engleng. Ahok alangli abang mate voter ID do. A president amen kumi ho? Mongor Bey. Alang ke Kaziranga pensi kevang. Dak piso ponlo arso elo dak dokok. Voter ID kedo ke aphi alam lo hala ke. Non kedo thu ha Bithung ho. Ha Riyap si kedo. Alangtum si nelitum aphan karbok dun dak Hongthor a polling dak ko a polling along. Kosonsi ning duk kedetpo. Kosonsi ning kang kedetpo. Lapen ako isi puthula alangli rong methang ahupu vek si kambura. Seta nelitum arong ke BJP ke bang thom vet pu kaningje amahang ame do a power ta kethe kuna jakong pala kaningje longpo laso alam eh. Amethang ahupu vek ta Joyce Ronghang halo gaonbura lo lake BJP vek. Gaonbura korte Mongor Ronghang president lo non BJP along dak itum klem nangpo president lo. Local committee secretary lo. Local committee secretary lo. Pa-an alam ta ningje, pa-an ta pachobai theklang lapen arbok theklang. Ahupu kachikrong, ahupu apok aphan ta lapen itum bang phokep ra kethom ta pa-an karbok ajakong dolang. Lasi laso abang ke ning duklo, lasi neli the lamthe abang ke pa-an piding avelo, lasi non ephrang abang ke politics kedo ke konatsi rat ajakong kethe ma, konatsi position kedo ke-ong pen itum aphan kerap thek amonit aphansi lang pame pensi dun nangji lapen lason kachiputap, kachipupru, kachiboycott tap, lason kacharbok tap abang ke nening dokde lapen badu abangphu atum tame, itum pla dunlo, pla dunlo. Itum ha aning nangke sudun nang dodun ri lapen itum aphan karbok tap aphan arbok ri lapen itum ke pla dun ke, itum ke dak ke CM nelitum aphan nanghang ta kali. Dak local committee a president a secretary nelitum aphan nangkebai pen itum tangka kachehang pen itum kedun ta kali. Muthe itum nening hang methang chelangdet pensi ladak pla dun pen itum muiphi muiphrang nahai thulo pulote itum facility kedok kave angton kachohang dun itum tau mane hanti dun nangji, ajakong dun nangji pu aphansi itum bang phokep ra kethom phli arleng chelangpet pen chingvaisi itum ke pla dun. Amuka muka atok bi asangho, amuka angleng asangho, amuka atum lason lake kali, lake voter ID ave, lake lason ave pu nangkepudun abang ke lake lam ejoi lake. Lasi nanglitum la rat Karbi Anglong kachini laso news along kelang atum hala aphrang kaningje, la Augustine Tokbi kaningje alam ke lake lam kali, lake lasi nelitum ako pini ako lam klang nangchipi thulo. Lasi dolang, nelitum nangchetong thulo pu alangli Ingti sangho ta itum klem abangphu lo, klem rapet ipi sasi klem rapet atum rapet pu Ingti sangho gaonbura ta do. Lasi alanglitum pen le ako arju pon thu dun nang. Itum neli alam ta hanglo. Kedamtang MDC lapen MP ta nelitum ladak polling me pahaidunlo. Sitame pahaidundet pen sitame thang a facility development ta thang kelongledet ajoine pensi nelitum thangta nelitum arong chingthur asai ta bang avedetlo. Laso apot pensi nelitum bang phokep ra kethom APHLC chu kedamtang kapahaidun atum an nelitum chingvaisi hemso punon Orunodoi punon pirthe kelong nangji aphan pu mathasi nelitum bang phokep ra kethom nelitum dak CM aphan chopha, EM aphan chopha pensi dak polling along program bilo, lapen laso kebi ahut abang ke alanglitum APHLC atum inut banghini achili atum, achili atum abangsi nelitum aphan nangpalboklo, latum ke aphrang mate BJP ta kali, APHLC ta kali, thang ta kali, latum ke keklem tap, latum ke ok langso lemno asonsi ketet tap atum si nangpu nelitum bang phokep ra kethom atum aphan. Pulote alanglitum bang kethom bang pho atum lo ke-ong, nelitum bang phokep ra kethom lo ke-ong. Lasi nelitum abang labang ke ning duklo. Laso apot abangsi neli lamthe abang pading-etlo. Non kevangji MLA election ke nelitum ladak Kolonga polling pen ke BJP aphansi pahai vekpo, ning aklong pensi nelitum ke jok vekpo. Labang ke kaldak alam lo lapen ke neli kiputhi abang ke MLA non bang do APHLC along pen MLA kethurdunji a candidate pusitame ladak Kolonga polling along abang ke, dak irrigation Kolonga polling along abang ke mitmai meeting abang ke nangbibidet chekeme athema nelitum bang phokep ra kethom aphan lapu manghuri. Nelitum ke kave ason do. Wa komane ke hemso kelongle, komane ke Orunodoi kelongle, komane ke tovar kave, komane ke phone a-net anta ave nelitum arong. Laso apotsi nelitum lahai kelong nangji aphansi nelitum BJP along kachepa-okdunlo. Laso apot pen laso nelitum ning isi kedo alongsi komane APHLC atum nangpinkhat vangbom pu abang ke nelitum kroi thekthe. Lasi non kevangji abang ke lasi jok a candidate le APHLC pen dak thu pen dak vang pusitame mai meeting abang ke nangbibidet chekeme, lasi neli kachiningri, lalo la-an helo neli lamthe ingtonkoklo.